Mbemano wano manjumuriri on DSTV na ande kera watorire MSI ga kera watorire na Bishop gawano manyana twaswera somoro birori bwobosera bwenka marobero ko gojera kera lituko lya Jumamosi gojakerense ya monenu suika jinse ibere jakera lituko lya Jumamosi wekero kwatorire komana twikira sensemeri yobosera bwenka kera to twakwana mangana mange ali abwatete amate enka te goru twajageto morobero ene wiki to yagatoto litano twakwana enka ningi tukajobosera ninga tukabwatira ni enka bono lituko lya lero nigo turachukwana ningi kegosaria enka metenka nigo tugitwaligereria enka ningi twaligereria bono tutegorire na mbintu kibiri bigochibia saria enka ekiana no banyora no bimaete bike nabo tutumira ujumbe yawe terase nambe yira seskini eurabo tutebina ayengere kikuroje kerasari kirairire enka gosareka igo gendera gutuma ujumbe yawo weterase nambe yira seskini eurabo kero kwenda gutubwatia asensemo yemitandao Facebook tonyora Ndizi TV News Digital wega asensemo ya YouTube na botonyora Ndizi TV News yoko nyachinga kito tweet @Ndizi TV News gogo ikalia na inja asensemo ya Facebook na bokonyora bona Brighton Makoli nimbegederi boli erioro na bokonyara kolingiraneria ekero omanyete naye na boranyere bintu mbiro omanyete na ngendo ikirairire enka gosareke gotigange pisho budibaga erinde tukwane amangana make asobotuko bwarere usase margoba yabone Bishop karibu sana. Asante. Kagere kwa twari safari ntambe sana. Safari ntambe ko nakuru lakini naminya kabaka na ikire. Ndate ko bakwane na indese margoba ya osobotuko bwarero ando se motuligerere abakwane kabisa sekretari ya Yesu Kristo. Na inde ndate ko tabanga nyasaye tikaba sisinya soko tekerero morobiri yo ntwanyoranga banta banga mashabiki ya mangi wachakire wancho morobiri yo ane ntumaitenga batu mwana tokwigeka morobiri no gwata mangana manga mansu ekere morayo tegerere boronge chinga ngo chikobajire buye because toko kwane gento na ande tu change chinga na ali ekara ogendete kona go change gwete ngalingana ndia gukuna kwalika gwata banga lingana ndia nkunire ya change because toko kwana ali change toko kwana osoko tegerera toko kwana ali go change familia linde litorenga ngirwe ntao kara abantu bali amora bashirika be kanisa ya Anointed Faith Mission Church nataka kolegele mole mongina mere ni korugari ya campus amona dina na tubwate abande korumwembe abantu kuruando ba Anointed Faith Mission Church asimuligere tikorwa twaterenga nyasaba sene njira abakwanire sekretari ya Yesu Kristo ene ko nakuru matorameka me kabisa bono ali twajakiro moroberi bobosera bwenkase mara yaboni lakini iborto ko boldina ningi oroje kegosaria enka ekiarenka etabe dibuye go yasarekire wenda gutotomera ujumbe yao wetera senambira seskini yegora bunto chiko bikwanira ebinge Bishop wase amangana ita amaya bono marago bantu akwana ose mugarnore ngorengo norengo bwamase kinende no ringe bobo semia asomo chibo yo makara ko teba subati bali abakaka baba asirire kunekero banyorira abana oikaba tebya abantu ngomwana yo barukwa marieta barukwa marieta yo manywa gera dana muga gori okwete ta koboka ayo oyo mwana erieta ore interesting lakini turasuka Bishop wekardo kwanda ebintu bigo sari enka mbiri biebi na ndinki bono torengete kwanda na enkango sarikere egente tangani Brighton atawaka ngambi ya mana sengenjo yo ko ya numero buriga na nenda tawata baba tegelinga ebintu birane komsa egento ke usari enka namba wande kra abantu bakonyumana bakonyumana batamanya ini no batamanya ini abantaba tiriba chakire komenya nalibono abantu abagochaka mukungu agochakumanya umusacha n'umusacha ochakumanya umukungu abantu abokonyoranga kurua so musibati aibore tukorwa musacha tamanyete abuto musibati ono mutindi musibati otali koigwa uso musibati ono yokosoka isiko uso musibati ono morogi no mongora uso no muoro bono bagochaka monta go binde beke bigochabia abana babere bose babere batatu nari amanta bagochaka okoraki komanyana nande no musacha nere kwanyonere kurwa saiboire kurwa igaro musacha nere igaiboire asijinderi chirichinkong abda no muntu okonywa abda no muntu motindi abda no muntu bwijisegi usunu muntu bwanjete ko seria abara leto swatrero maseri mam we kolengana ne chinderia no chinderi ngochange achire osareka gwenga igotote na chinderi turajakira chinderi Igobon chindeli ejineta bia etabodinero chindeli Brighton no maito bwana to kuma chindeli unore gano bwate chindeli echi aukuruma kurwa se mamo mino na kurwa se tato mino ije to koroga chindeli wono kwanyoranga kurwa se mamo mino iboletwe
aria sabaso abanyakurume etabia ria abanyakurume gwikoye tware bona gikugonga oya gwikena abanyakurume bona kabwate tabio abanyakurume bari babwate tabio goseri musubati basi noyo na bona gwikochake gose igobon ingaya sare tayo maetera kiyo to tanga ki asinge njo chinderi echi ekera to guchibunana ekera abantu ba soire kanisa basaberwa batoreka banyomane kanisa bakore nyangi wone binte bituri konyoryo biko babwati turi konyoryo biko babwati singe njo basoire kanisa basaberwe bona bajikomenya kwa na bitoka bike bona matemu make na kitako ba serious no boge mabona abantu bamenya igobon to tene ginte getangani kego sari enka ne chinderi na chinderi echitora chikorerende bishop bona chinderi eche chiga chinderi eche wokoreka kwaye n'abantu kumanya nakiro cy'abantu bona batantanire bakugenda gusaberwa ngaba bakorerwa ugendo kuronga deliverance gukombozi nga chinderi chi nderi njiri korwaso umuntu kwenda gwakirunze nga amanga keboza usarushya mamiria chinderi no kumanya ekere kwamanyire ngaki nche korwase chisokoro cyane bose bono tiga kwa mweka no muye enchero kinete nabukinire to kamanya ngakyo bakongo bonkinirete wacha kumanya ki obakongo obo obogerete uruete rapta kurwase mama usiburuete kurwa asitatanga bona kere kwa manyire na ndine kere kwa tumaite munte yo kumanya muna bona bara batamanye asinge njo bara manya Yesu bata kere kwa manyire Yesu ari ko cha kumanya ngaki chinderia ninki bona kare kumanya chinderi echo kwachaka gukisaba against kwasaka gusaba maminja bataba manyingayo manene tabwati abana bane igongo saba mabira gwetera sichokoro cyane wachaka gusaba mabira gweta sema mumina rweta stato mino so bona kare gwasabire ego bona maite bona kwachikorere chinderi echo bona yo musaja naroro mukungu naroro bon simba twara chinderi ose naroro anyode pasko twara bose musaja nabwate chinderi no mukungu nabwate just chiro so strong bona jikomera na muno musaja kama na kuoma pira enge yasarege abantu bari gutinga nabandi bakomo muntu buturuko bako ndio rusugwerizo abantu bagwitana kabisa abantu bakwara na sengenjo chinderi kiri bona kire musibati mbaro bwato moyo musinini aro bakobe abwango umukaka naro umubeka ndari gutaka maito bona umuntu banyo marite batara manyana bona keraso iri nyomba tari gukwana mungino bona ange simba era bona gremondokira gremondokira kero musaja so iri nyomba bona ukira gremondokira bana baso guchari abantu bazange simba yakorere ya so iri bona ina manyinga babo enchireyo na manyinga mabe na ndi chinderi chimbe yozo musaja muyano uri gweka nyomba bana baminyoke bamukwani bamutarere na kenda bwata bae musibati amuhagi murushye goti bono maito bono bosera pero banyo chinderi njiro montata ata ikire monto ani chinderi njiro bono bosera mboyo bosera mboyo bia kabisa mwanju muri no igwete na twenda te kwandana ningigeri kera asarie enka kero bishop atatabirina chinderi njiro ro kirerere na enka esareke engebuneke nande kosuka toru kibosyo atataina ningere kirerere enka kero jebire enka gosareka kero jebire bino mbanda te gutuma ngo bisomande konde genda gutuma birengere bya wairo jina ingikera asari enka gosingerere enka komuneka yo genda gutuma ujumbe yao wetera sinambe yera seskine yango nye somande kero to genda tasumuro video bishop nato taina nande ngigerere enka gosareka egento kende bintu birange bintange sabai bintange sitai egente ketanga ni utaigwana maita kara abantu bari nyomba bataigwana ini ubutaigwana abantu abone kara bataigwana ini ubwanje ni mboyo yenka yaboneke nkabona yaboneke ubutaigwana ngo changira kire kwanyora nk'abantu nje naranyora ikisimi kinyinge cy'abantu ntuigwana ina mugakone ntuigwana ini na gochaiga nturi gukwana ngento tuigwana ne asitu akajite nyomba nawe kwamerete ngikumatebere atachibesta ariko igwa tari gokoreta no ene ndagira nyomba wono gutaigwana ngo changiere mono sana chinka chinyinge gusareka agento kendi yakabere ne chibesa chibesa abego to kumusibati yabwati chibesa senega asia gokora mugaka tabwati chibesa ichi cyamwe ni musibati usigwanyoro mozaje musibati bwati ngwate case go musibati geteka mugaka yaro chibesa chia keire akamotiga kabuli baka abana akora akagenda asinge njonga bono mugaka tabwati be tabwati go chibesa na jirojo ne chingi yana ne chimbe bono ase amade ngotakeri gotwara chibesa chinyinge bishop ende ngale naliera agateru tebne batali bono mugaka atware mukugo tatwara
umugaka kerabu ate besa because nero bwana ta ku provide maete umukungu ekera ku provide yere maminja because biro wadanga ki umugaka nero mutubwe nyumba igona nero bwana ta gukora kirege ndibona tuko sabanga ki umugaka bona tuko sabira basibati ngamba twa umusibati atwa lakini umugaka nabo yata kutwara moa tani cyumusibati lakini umusibati atamo chae umusibati aratwara jibese nero nyona nabwa disco asiko mugaka oye magoso na ro bishop back mbake wagaba nende keto na bago siko mugaka no ngata na abakolemereri na ndebise jitu kwa nyona singe njwe kanisa ime na boko moja moto wate bobena twakarire baswati banyora jibesa amaki umusaja wenda kanyora jibesa atenere nyumba yaye muna marika utangu musaja na romo umusibati kabwate ndije basibati mete jinge ngibona turi ko mayazi jire neken bono musaja ko bwata tukuna gukumia ko tagura aye no ko reki no provide dem debi abana ko soma bole kwa bole chindagera so umusibati kabwate cha na ro icha ne chingeni lakini akero umusibati amaete ngatubwati besa pi na ro bwate yanga tabinga ne gasengo igobona jibesa na joje ngoreta jire enka yaboneka ento kende obotindu obole umuchi obotindu boro bakonyora umusacha konywa umusacha konywa no mukungu akonywa enke yibose ramba okoboro keboneke asengenjo nanyore ngabasacha bane bale bagora bakabasibati bachiba bachi kwekaranza amo bacha kunywama amaru abasacha babara no bakuja babona baso amagendo yomo bakwanyora babinto byakore bonjore serikali bonjore serikali yakore no muntu rete problem enayo mugaka kwerezo mukungu bakeba ukamworoki so amaru narongo changiare chinkago kuboneka negento kende nenchara enchara negente kebesana enchara kerere nyumba yenchara bego engesa rekebs ebuneke yeso maete ganyo atabantu chiri buisana bare ngenchara yesa kamanyanga abanda endeli bachako babavwasi benyegene akarosie mugati uri nechinzubere abantu bari chiri buisana bakaragira bakaigota so enchara asencharere enchara banda bamba kwigwana pi aya yenjara nena beko gere nera onko gerere kwende enyo bekwende tuko nyaba sibate kono kumananga igwa bibarwa ngo korana ragiria bana na ngoro motoriro igobona acha ndegete enchara muna bona enchara nero muna tuko ambaiga enchara nero bona etoke ngo mwaka no rio kuboka maandia agende ko endo kucheso baje usage ende igatara je goja marogo musibati eroka endo bweburukaniga oro sikendo mwaka mana gojoja kuikaranza korage igenchara ngo changiere egento kende dodera ndo bishop tianda soma ganara odena eneli igo korwa kabosia otena omoyo endamwamu eya amate ebwate ototuka kende nerongo jangire ne amate ya serikali nde kubikwana tore oinkabo oineneli oigo kurujisa moji chaka bosia otena na tubwate dia senjera erendo ngirongo nda sense me yumtandao bishop nindo general de na communication yani oboerani na borobungo irira bole enka yabuneka ose ya serikali communication na kile ntone na kiamu munajo okwanira unabona ale korwa Nakuru I think nakwa no mungino na mambi ande ngaki waikire njira mwakira njira ne korwa samatanga bantu mbali batabu ati communication ne family ya atabu ati pi oboerani no ndo boso monto Nairobi ati kabona kuchinka monto Nairobi yanda na wakira mungino esim communication bona una njina mungino kira communication yetayo mungino chakire kumanyanga ki bona magana akolere bona bona tote bona njina jete kuru mambiga lazima ngakiro mungino esimu nyumba na kiremero ngikiagara chisimire ngakwa kuchia saba sani ba nje kwana akire ngyo takwa kiro mungino erenge kiata ngo ere bona era toko tebi kuru ari ngaki na no bwende kuru toto mwako ngaki mukari kuru kana suiti basi kitabu bona kitabu mbiyole bona era na bwende kuru toto na no bwende kuru toto communication na ki again tekenene sana communication yumaete na ki kana te banga ugotaigwana iga ugotaigwana communication tei kera bantu bataigwana ni communication tei so kera bantu bataigwana ini bantu bari kolikani bantu bari kutumena na simi ngaki ogendere ngai waikire una bona utararwa na babona tata emichinza jiri muna kwaso kata ngaki doje na wangere maite ko wakirari chinza ma chinza 20 minutes yikira chiko genda tati ngumuri ngaki ngikiaba mata ya gari ko wateka bona nyomba rendo bwere ni beka totera communication ngakibota kire ko barende na murende engeyete buneka nyombari
ose gosaba omonto egento okorutere nokogora gose communication geminete ngaki bono moigwanaine geminete nga moigwanaine so akere gwaikire nyomba omong'ina nabenda gotebi ngaki esukari teiyo ekenkeyo choche neke kwanyora ng'a naye no understand it usana kwenda bari school baboneta gokora lakini kwanyora omonto naro gochotindete oso okoraki bositari kunyumarwa bari gukwana na mong'ina oyo bono communication teiyo nyomba okaga no mukungu akoba batemoka umusaja ngaki akoba no scanner teiyo basi bona oba tokokwana uri aramo uchana busamorwa morwana so nakitu ata baranga ogutaigwana negentekana nege guchangia chinka kubutuko usugusarika bono asenseme ya communication to atebire bishop omonto gwake simi totebe no ene communication yo omonto natakira manye simi yo omonto neri asoboera ndende no ene kre simi ya nyomba omanye ngoibwa ka asoboera ono maete egotegemea maete ntubwate amasikani muno monta gusigete mungino ora gusigete na amanyete maete tiango tebiga muna wana my wife na maete nje ngorani inde nkobando monto media chisimi chinyinga kubwata ngereri kusama tamanyete yo yago bakwana ne na bakwa ndere simi yaonera na nje wakwa nje na mwera gram te simi yaona kwa nera ono maete ajate yumbwate simi yo mongina okay talibo sekende na ariko ni mutrusted obuya no kumurangeria musemwirere simi mataki simi yaona katakani ne simi imna abwata tayari ngobobisi baukwana ngo bayekwana lakini bono ranye kuna igarende nabakora na communication ya chakiro divaga bono gukuna manyete simi mna wana simi njetindo jinga nimbwate time ikona gukuna simi mo lakini simi gojibosinto tukwanire simi ngo majiriko gotware shida ke asijia mate na bonya yara bunde jia mate jinde jinyinge to tukwanire yo abasibati baro ndoko bega 100% kara gwatikire simi ga era nkora achekiara ni ntwa basaje tutali bwangu lakini abasibati barabwa ngo cheki bare simi buyana ndara cheki chitageka arore message manyenga mbanto kibakuri agokora bwangu lakini ndengete mbuyani ga taka ko mare na ki mwakone bono etugekere asande mbuya sengenjo kumanyare ken ya ngombi mbwati amagozo ngaki asengenja tare kumanya ngatiaro ja kumanya nga message ngaki ya abande ndera basibati bari araba bakuri kazi message ya mangana ya mapenzi bari kanki banja ine umusibati oso mu kumuburi ngaki message ngaki ono musajo katanga nchetinye manyete wana abuno amagana go chakera monje muriga na utuma ujumbe yao totebina ayoro jengi kwira enka ya serke kadona bishop Charles sabo kito kwera ekatwa jage to muroberi bobo sera bu enka tota kumana ebindo mbirbi kwira obosero bobwasira korwa senga enga yera yabuneka John Moset kurwa bongonta nyari bari masaba watching live na omurugi wa Edina na abana baito Debora na bisonga onye Yesu tayo enkambosa about that without Jesus we can do nothing nara korgona sinte mukaya gotewa na gento ke koira enka yasereka nekera abantu bata iga naini batega na fit vogora batega na ina bokonyoro monta go dautio yonde ira nenka yabuneki kibono gotegena na kigente ekibi gotegena lakini kura kibika ngo bibono bishop umanyete enga kinere mna bona nte baye aye mono no makore kombwa tena kirenga ki ana ne mbata bakabaje koro lakini abantu batege naini abantu abamenye tubuki mabole 50-50 because ekero konyoro mukungu atakwegeneti na tubegene jo mongino that's why okonyoro kubwati mongino kwa mubwati musengoli mwate ne kwa okona kubona tokoro kogotegena lakini mbuya toikasi gete to understanding aki no understand ti mukungu kare kwa mu understand mwegene no understand jo mugako ko mu understand to koraki mwegene rusichitangutangu because omuntu musaja na bako genda umira na bantu bako kora ko megazi amugore no ane so dabanyuko ono muntu ndera nzaba ngaki ngaro mugako uri no musibati kunywa so maite gento gegusana ndichinka nabantu bechinse yani egento egesinini akaribota tode abo bogengi na boro ngo tambuke bode bwabunenka because abantu ata muntu bari gutara busene obisi barure ngararo nyagete bari no mukungu naro bakurine gari amo naro no hoteli abantu rero kwanda bari hoteli
chikorigi gabaragira mwana aroro nyarebe hoteli bakuragira Samuel Nyamali ndo jeno ara wadana nyanga ukoro jinsa moja nyamatara wate atubwati buya asumururi bubosera bwenga Jairus Rwango gato nera wate anu arime enyomo diga erendwe enka ekine Rwanga ni sabgreto sa kabisa Andrew Matunda wate abanu ariko jinsa majiri janya mira tuko ndani kama kawaida obosera no buya ekyagera enka nero ya mambia Bishop wekoro turege gukore kya jinsa jitungu myoka chiremono ekero enka yabonekire todebe enka ya sarigire igendo gya saririenga ngaibona abanda batakere kuri obokonyukuru batanane kabisa osasa na batakere kuri obokonyukuru base ka kya Matthew 24 gakota banga ekere amabe yani ekere amaba kubucha igobwanja nimboyo ngendo gako garande nkachinka chinyinge chigo sare kabase chikuboneka ekero bwanjani okoera mari bwanjani koera bole bwanjani bole mwanyo manerete banyara bana bakore tiki shetani onyorire ribaga nchege ndonara bata bagyo egento kirare kebishenka nekera abantu baragende kanisa gusi ikanisa nere kwagacha chinka nige kanisa nere ko ripea egerenga ya nere ko ripea chinka abantu gando ligere abana nabaka bari barenga bayesidi abakoro bagachire kanisa nabangina babo baga chiteme cyabana bagasoma ono rero umuntu nakogenda acha tari kogenda chikanisa no ni chijeito ko no yo makogenda uyo ndi tari kogenda andi no ba kogenda uyo matanga inde uyo makali chimairi ko bali kogenda yo mune family ngaki ikanisa toko jine family ya nara odana chisimi cha sariri chinga chinyinge oingemi Sofi Motangi ko rujise majiri chianyango ngado mbia mono asomoroberi omuya mbia mono keromandate ko toma chuchumba cheno no ibiro bito bia minyo kirechosho mukaya na ade abana yenka ningego sareka ekero omusubati no musajoye bataiwanaini nonye no kore bintu ebimo kwanyoro yo muguriro bogirimo oboremo tatageti ondamanye ebimbiro ebina bibona ndibigo cha okay kare kwagoro oboremo tatageti yamanye kwataka kwe ayo kwe gorera ngiti gangoro yo nguja gokwale sinje kimuramo ingole tamale mange asengole lakini ngeto yo saineti sengo genda kana nagurire mungu nane no hali nero saineti nara nero dena trust ekero trust yete yase enyo mogosa senka igobono base nere yo te nere yete yo teyo marriage nigere useless because trust negento kyo kumisana karengo trusted na yon trusted no nyugwete karengo trusted na yon trusted iminete nga kare kwa mungu no ebesa no trusted because abantu abanga batrusted abanga baba ko bachi besa bose aba ngina batrusted abanga ko baba ko ba ono ko nyoru mungina abise takabesa ka ta trusted mo ko yamanye nga nabwo atakabesa gete no muga kanera rise takabesa gete ndi mungu no yakare amanye bon ekere tayo naboko nyora abana ekerenga ya sarigire gose yabonegire Bishop ngo ko miyamono no mungina sino muga ko sina abana bakomia bonse musaja komia no mo kungu komia ko so musaja mo kungu ko gandare utigara ego chaka kwasekera umusacha umire kose musacha tamaiti koruga no rojeren mo kungu nere komia asenge njoi mo kungu akomia mono umusacha senge njako enda abana aba no musigo mai anankoragira bali anangosoma bali bono kwanyoranga bonsi komia bali oyo tigara na umiete no musacha nakoleki bonsi kerenka ya serikire bonsi ba komia ibona sumuro boyo boni mbose migi Bishop Rugujase enkeri na botoranyore nkanere yategete kuboneka boni ose yabonekire ose raje kuboneka mambi obose mbiwa sedake ya mambo robe bo Bishop kere bintu bya sarekire sabana mabera kaba abantu muko sabana mabera na ende amabera nyasaye gago twabera na into tokwabera onyo mogaka ko mungino ko tebiri nyabere mwabere onyo musacha ko tebiri nyabere mwabere abera na lakini jenara politika lakini arabaka usaba mabera kare ditukorende Bishop baro ende batete tuna na mabera baro batete ya na sabu mabera ngata tege nitinga mabera ina ari genuine lakini amabera na mabera asaba antu batari ko saba na mabera nchenge ndona ta basaba na mabera yenda se nyumba ya nyasaye iyo mu pastor maitendo bwate gento kuruka counseling onye ko bwate no mbono nje no mo to counseling na bongo kwani ndo kuroba semia injo mwensi babere toikaranse batebi ngaki mubwana da komenya ngaki mubwana da kwaberana ngaki mubwana da koremerana because obole mereri ne gento kyo kumyo wone ne litunda lyo muika because no aba na batata ibare mereri to kama cha kurukwanga
pastor noyo masomi lakini masomi oyo igari bare mete na mama tokamara goja kobege sakuge koro kwenka igobore mete na baro bunyo mboyo bono nkete koba umongi na remereria iganga go tabanku nganyore umugaka na remereria umongi no you because mwanyore ra abana bono amanta bare mete ni ngo ikamura ase mugo ikamokonge akera mwakongire bono konyoranga gujimotua bugo bwino bakobe lakini kanisa kigente kirenge kenene kiragachenka na nyasaye kwa so ase nkeyu igen ke ya bono ya bweni na ndia chira lakini bisho unakote na babo bonsi bakwande kanisa mbali gotwara bokongo bokeno no gotaka kwitana na boko nyono mwaka kuja kanisa no mongino lakini marogoba enganja majit kubuneka bono lakini na kitokoro kama temo matemo ne tofauti na bonsi ya konyora lakini kurukerwa matemo na kikurukerwa nga Yesu igagocha sa matemo are ubabwera matemo agocha nderi Yesu ayo banene igitabu kia Yohana kiananga umuntu yo igore tuoromo ko mayaya no nga kiamo Yesu awatanga ya are iko amatemo ayi acha na lion Yesu ara babwere bachake ko matogi na kuma iga matemo aro naro 100% to tabi ngatoko twara matemo igende kenne ngirina chi jenga tigetenene ebintu biriyo ta konyebuna babitange baraboka banyene igwetera sinyasa babitange wetera sinyasa babitange wetera samasabo babitange gosomaringa ni nyasa na inde batwaro mu pastor eyo mu pastor kirege ntokia beire ogocho obasabera na indo bakonya abantu bange babwatuna mu pastor babuga ati mu pastor ko bakonya ebare ga baraba Kristo na wene kanisa baguchi mu pastor tabamanyite bari bakwande kanisa mu pastor tabamanyite twaro mu pastor oyomo tiganga baba moko na kuligira TV moko minda moko na kusubiro bintu ko cyago sabiruko sabako iba pastor barona ne barabunenga pastor bwege ndenga kiyo no mu pastor one kirege ntokia beire murangiri because mu pastor mu ya igakumenya kabwango agenda rositi enyo enkerie bunegete ale tomore Memono manju morire sari biro bi kuminyoka mono oje matukarubo sintorna osjinsa jimento aso moroberio ikiara jesa message chacha kadu oje gukoro morobe na jinsa jida kanejinge konendo jigori go chibosio memono manju morire karo kwaika kwa ba munaindwe aso morobe bosera abwenka twarore nangiye kwirira bisho boto ngiye kwirira ebinto osenge kwirira enka yabuneka weekend to kubata ngitora kwande ozo to bata igatia ndo bata igatia ngitora kwande weekend igobono manyana ojakirali tuko yani kirali tuko ya juma mosu jakirensa ya munenus kana korera mangana mayani ngwero ikasomurubyo bobosera bwenka sto kwanda enka yaitunga kyokina ekirenga kyumurubyo yo anene elina tobeke chinga jeto njibuneka chinka jibuneka na chichiko chikobuneka wetera somurubyo chikonge pamanyanga ki oweta na nkorororo na twasoma gaga egento gekogera ne chindelia ogotaigwana chibesa obotindu enchara obotaka no bwanja ne kera bwaeri na gutwate bayo tumera ne weekend ne gutwara ngina bishop masomi isaboke kanisa Anointed Faith Mission Church Darajambiri na kwariga ni maambia kabisa incho mambi to sasa mama ga Darajambiri mbe mono na inje bina botamberiane Brighton Makoli